Ngifonelwa i-ex yami, ngifuna ukuthetha nami, uyangicela umithi, ngiyamcelela. Alokhu wena ubuhlala namashiti emakoneni, hlezi ungishithela ngoku uyangicelela umithi. Ufuna ungibambe silahla, ngoku no-move on, ngoku nomntana uyangithanda, nomntana ngihlele naye, ngihlele nomntana ukhethile, anginami ukuthetha ububhanxa bakho. Wena lokhu move on, ubungangithandi, wena ubudlala ngemizwa yami, ubudlala ngenhliziyo yami, Uyela ubungiditha, udlala ngengqondo yami, ufuna ukhe imali yami, wena ubungibambe silahle, ngoku semuvile, ngoku sengikhethile, nomntana uyangithanda, nomntana uyangincana, ngoku semove on. Angithandi ukuthetha ngawe, angithandi ukuncokola nawe, angithandi ukuringa nawe, angifuni unive negama lakhe, angifuni umuve igama lakho, angifuni uliva. Yazi ngifuna uphuma kuwe, ngicela udelete inamba yami, yazi uphuma kuwe. Ngiyacela undibhlokhe, nami ngizabhlokha, nami sengithuthile. Alokhu wenza ngixabanisa nemedi yami engihleli naye. Yazi ngifuna ukugowa, ngigowe kakhulu, ngigowela wena. Ngoku angisafuni ukugowa, angisafuni angifuni inhliziyo yami yophuka igame. Yazi.